Baqa lapho ke ubomi bam basetrongweni bukanaphakade. Ndasiwa kwesinye isisele. Ndafakwa nomntu omtsha. Yayingengolangeni ke lo. Ndayiva igazini uba le indawo ayondawo yengegama le. Kusezogwini apha. Onwabe zathu. Ya Doki. Kanti bathi ngubani? Uwelaphi? Khona banothi ndifuna umuntu apha. Yabona ke melife. Apha akuvanga nix. Akonanga nix. And akuthethi nix. Ndimo phetheyo apha. And andifuni ukuphazanyiswa nix. Yandiva? Ndakhawuleza namqhela uzuko endihlala naye esiseleni ngokukhawuleza. Engathi naye wakholwa ndim sisabonana nje. Wayephethe ke kwelo khitshi. Yona ndlela ke leyo ukwazi umuntu osekitchini. Ndafakwa kwicandelo lokucoca ekhitchini. Uzuko ebehlala yedwa esiseleni ixesha elide. Yiyo loo nto engatyilekanga xa efakelwa omnye umuntu. Ebenento zakhe azenzela kumnyameni. Afuna zaziwe nguye yedwa. Yikho le babephezu kwayo. Ndingayaziyo. Kodwa nandiza kude ndiyibhaqe. Ko andisavuyi ngako onwabile kwelikhaya. Ungumntwana wethu uligazi lethu. Sikuthanda sonke apha ekhaya yeva bhuti. Kangangoba inhliziyo zethu ababhlungu kakhulu xa sofuna uhamba. Kanti utata ndilanda nini? Ndothi phela utata kusakha ngabikho kwethutyana. Kodwa ndakuthembisa uzabuya kakamsinya neva. Umama yena Anyana. Uyakhumbula kaloku umama wabheka esolweni andithi uhleli nomdali wakhe apha kwaye wonwabile. Nathi sathembisa uba sizawulandela sonwabe naye. Anditsho? Kunjalo ndothi phela. Ithi enkosi apha kwanosiqhamuka izinto ezinhla kuphathele zona bhuti. Wawugqiba ke wahamba uyodlala nabanye abantwana phaya phandle. Nkosi athi. Amenda. Indenza buhlungu ke ubona nje into yala mntwana. Ndixoleleni bethuna ngathi ukho abantu abasebendilindile. Oh, all right, kulungile. Khawutsho ntombi. Iapili iqhuba njani? Yena ubantu. Igqotha lakhe liphezulu kwayo. Ubantu yena uyachuchumbiseka kula jele. Ndivuyela nje bawiseka abantu eswelekile. Babe khona ayibone yonke lento. Uyazamchela umphefumlo. Sosikhathaza malume. Into efuneka siyenzile thina, kufuneka sincedane nobantu. Noma yintoni wena? Isizathu sakho esibangela uba ukholelwe kubantu. Ndiyakubulela. Sikhona wena malume izizathu. Hayi kulungile bethwana. Semkile nathi anti. Kulungile wena. Kulungile wena. Hayi noko singobantwana. Kuyathandwana wethu pha. Hayi nami ngiyabona wena. Mr. Accountant. Uyafuna ukuphuma apha. Undivisa. Uthetha ukuthini? Hayi ke kanti ngiyazamela. Ndiyakholwa ngoku uphucuka kakhulu. Asiyo ndawo yabantu abanjengawe. Qha ke kuyakufuneka ubhatele. Mfondini, ndi-right apha. Andizuyenza le nto uyicingayo. Ayingangam mfondini. Ke ufuna undicelela uba uzawuboleka kule ndawo.
bakubulela ingqondo apha ingakumbi izifundiso ezifana kunye nawe. Mfundini ndithe kuwe ayinamsebenzi. Sisigwebo sami esi. Ndincamile mina ngoku. Bendisithi umsulwa nje. Ndimsulwa kakade. Ufuna ndiphume apha ndibaleke bendileqa ungathi ngumvundla pha ngaphandle? Akubona abantu balela. Masiya, wena emsebenzini. Yakitchen wena, ibreakfast. Into yetyala yayiye iphela engqondweni. Eyayiphambili ngoku indlela yokuphila ejele qha. Ngenxa yabantu ababekholelwa ukuba ndimsulwa, ndazama ukuhlala ndimsulwa. Ndala ukuchaphazeleka kwizenzo ezigwenxa. Ndazixelela ukuba ndiza kubamba umthetho. Yema, wena funeka uphekile pha. Amasuku uphekile wena khangela nokuklina lapha. Uqoqa apha beklina sotyapha otherwise ningajungqona sukuma apha. Sonke siyaba sabikho phela. Kumlilo kitchen. Yaza ngokukhawuleza ngoku. Morning Professor. Njani namhlanje? Ndiphilile akhona unjani wena? Ngikona namdala. Ndicela uzumsayinele le nto. Clean now. Okay. Okay. Thanks, darling. Okay. Unable to take your call right now. Please leave your name, your telephone number after the tone, and I'll get back to you. Thank you. Bye. Hello, Miss Carmel. Miss Carmel. What? Damn it. So tell me what Professor Kani's office.
Intoni? I-reverse call. Yes, this is Professor Kanye's office. Ndichilo nje asimazi lo mntu lowo apha. Okay, thank you, bye. Professor Kanye's office. Tyhini wethu ndichilo nje basimazi lo mntu lowo apha. Okay, bamba kancinci. Professor wethu ukhona umuntu omaziyo ungilangeni. Ulangeni? Okay, put him through. Bamba kancinci. Masiqhamo. Dimo bantu man. Bantu, yazi ngicuma ungilangeni. Kuqhubeka ntoni? Ndiqhawule mafondini wani. Bantu, Ndingaphandle. uthina wena? Nansi le ndawo idubule umlilo mhlekazi. Uqale apha emva kwesitofu. Ebephi uzathu yena? Ebekhona, bebesebenza apha bonke. Yena nomshiye emophisha apha. Bemfaneni, niyaqonda kube nzima kangakanani uba le nja igwetywe ubomi lapha ejele? Andazi namba yenzeke njani lento. Sibafumene bonke abanye. Kodwa yena uzathu kuthiwa akayazi yonke lento. Fondini, ayikho lento uthethayo. Ayikho. Niziziphukuphukhu. Wena ke? Into efunekayo ukuba ngokusifumana uzathu. Wena thatha amadoda ambalwa niye straight kwa professor. Uhlala phi? Animazi ngibuze basebenza khona manje. Masambi. Professor Kanye's office. Sergeant. Professor akakho usaphumile kancinci. Kodwa uzawukhawuleza abuye. It's number 15 Riverside Road, ePinelands. Kakade kufuneka ubuyele pha. Shi, ngoba Azibona uyabhatyaza ngoku. Mfondini, ndibonise njani ba ndimsulwa? Ngokuhlala phaya? Phofu nento yokuba ibelapha izenzekele. Nongale ngqinelana nam uthi kufuneka ubuyele pha. Uthethe nini naye? Ndithe xa ngigqiba uthetha nawe, ndathetha nongalo uba ndifuna legal advice. Ungalo lo. Ungalo secaleni lethu. Nangoku ndiya kuye, ndiyokuba kwaqhubeka ntoni ngaphandle. Ayikhona noziqhamo. Anonishiya nkolonkoloza ndodwa apha. Xa kufika abantu ndizathi wabani? Ewethu khawu relax uhlale phansi, ukhulule into uzinxibileyo. Nazi impahla zikantozini, unxibe zona. Ungalibali, pha ekitchen, yonke into ungazenzela. Urelax, feel at home. Le ndawo ilungile singathetha. Masitshaye isaqhuma ke. Uzawusela ntoni? Hayi inkosi. Uphaya kum endlini. Uthini?
Okay, let's go. We'll come back later. phofu uyaqonda uba njengoba silapha sobabili sophula umthetho ya uzawuthi iclient yam kodwa mna ndiyi-officer of the court njengazo zonke advocates bendimele uba ndisemapoliseni le nto. Ndiyakucela torho ngalo, ndiyakucela usuku lube lunye nje qha. Okay, kodwa makazise emapoliseni andikhapha. Enkosi ndiyabulela. Saule, saphinda sithethe. Professor. Akayeke le mikhubo yakho. Hlekazi. Anginqananga. Ngelishwa jolela. Ngixabile. Hlekazi. Niqhuba njani wena neprofessor? Phofu ke ibi-business qha. Khawutsho mhlekazi. Ihamba njani i-appeal kabantu? Uyayazi uba xa ungasebenzi sometimes uyayiluza i-track. Awuyazi bengibonile wena. Ujolela ungene hamba noThandi. Yamazi uThandi manje. uThandi lusho mkadoro. Indlela bebephuzana ngayo, bebambana ngayo, abuna ukusho nje babaqala ubonana ngayo. Hayibo. Mamela ke sisi, amapolisa belapha. Intoni? Bekunini ngoko? Akubudalanga. Andike sisibhiliva. Kala lebe ngithwathwa ngayo. Kubonakele. Uthi uba ikhonto endiyaziyo, mandibane nayo. Ndibonile? Kufuneka uhambile. Ya nzo yapha kwalangeni. Wayitheze nifike pha. Okay, sakuhambisa. Akhona. Sizahambela kule game. Yabona ke indawo sozenzekileyo kuba manje sifake kangaka kule nto yakho wena uzijuka ubuyumva. Yabona apho uzika khona bhuti ndizika khona. Apho uwela khona nami ngiyawela. Hayi. Sawasathini? Ziphezulu basunxibile. Se bathroom. Ndijonge izinxibileyo. Ingathi zithanda bankulu kuwe. Uyayoyika ijele ne? Afune, athina ungabhityi. Koko kutya kapha. Masambe siyositshisa. Intoni? Ndithi masambe siyositshisa, masambe mani. Yazibona nje bantu. Akufikanga ubelapha. Kufuneka uzimele nobaphaya. Uzathatha nawe nge-signs. Yazi uba ndiphume ndinxibe isikhafu esibomvu uziyazi uba kubi. Kodwa uba ndinxibe ublue uziyazi uba yena into right. Ungavela ke. Yakufanele thu iblue yazi wena. Uzolibela ukugeza sisengxakini. Hey, hayi phofu nam. Yazi intoni? Kufuneka ndihambe ndofuna ubonakele. Ndive uba uqhubeka ntoni. Hayi mna ndifuna udibana nje nojolela qha. Intoni wena walibela ukubhanqa? Mfundini, into engicabisayo ngojolela ba akatsho kumba uyazana noThando all the time. Ndinokuthuka phofu nokuba uyazana noDora. Oh, uwesajeni. Niseniphuma bona nje. Nalana uthi kabonakele ndifumene. Singangena professor? Ndinqamile kodwa nje niseniphuma sajeni. Asukulibaza zothatha ixesha lide sifuna nje ujonga apha endlini yakho. Nijonga intoni? Ndifuna ubantu zathu. Kuthiwa ulapha. Akutshiwo kha andifuna uva ngondiva, ndifuna uzibonela. Ungandipha ke i-search warrant. Oh, yefuneka naleyo? Kukho into oyifihlayo? Akhona ndifihlayo. Oh, ke ngoku. Khawume mani. Section. Khangela. Ufumene
benitshawula. Why semanzi? Ole, ngikhamba ngayo this morning. Uthatha nansi enye itowel. Imanzi nayo. Ngizula ubuso nezandla ke ngaleyo. Imeli baseyomile kodwa ngoku. Enako kaloku ukoma xa ifestile zivaliwe. Sergeant, ifestire yona ivulekile. Ndivula ngokule festile ngona ingenayo. Yes such khawuzobona. Zimpahla ezindala bendisigcina lapha endlini sikeza ngunda ndiqoba mandisitshise. Ungazilahle emgqumeni nje. Hayi kaloku azindiyenzi mina loo nto ndigcinela impahla for abantu abadala. Cela uphume nale nto yangicothisa apha endlini. Professor, ingathi une-message up. Ntozindle ubrother kwami udala ukuhlala ezifama so pha abanazo ifoni so basebenzisa i-ticket box so uyathanda undifonela nami sike ndilibala manje ucheck ezi messages ndingakhululeka ngoku because nifike sendihamba. Kulungile professor, kodwa uzukhumbula into ebenye anisosiphukuphuku, and enye into uzujonge kakuhle apho unyathela khona. Andiqondi uba uyathanda ugcina izigebenga nawe apha ezibaleka etrongweni apha endlini yakho. Bukwafowuni uzathu uzisixelele. Siyavana? Masihambeni madoda. Okay, guys, let's go. Yaba ngathi ngonyaka onesiqhuma amapolisa ekwanosiqhama. Ndahla ixhala xa ndimbona ejuzisa isikhafu esiluhlaza. Ndlela le wayemhle ngayo. Yho. Kodwa andisoze ndiyilibale loo mini yokuqhwesha kwanjazi yaluma. Ndazibona ukuba uNoziqhamo ndiyandimfaka kule ngxaki yam. Ukuba ndandizazi ingxaki esizayo ngendasuka ndazihlalela kwanjazi yaluma qha ke.
izinto zazisenzeka ngokukhawuleza. Ndaqonda mna noNosiqhamo ukuba alisekho ithuba lokubonisa ubumsulwa bam. Ndandingafuni nokuyicinga ukubanjwa ndinoNosiqhamo. Ndandiziva ndibhetele xa ndinaye noko kunaxa ndinomnye umntu. Yanhle le ndawo. Ngaphandle nje uba singathi same apho kuvele ukuthi gqi amapolisa. Hayi suka. Hey, akho ndindothuse nje ubona ujolele hamba nothandi. Analoba yile nto ndivele ndathi gqi nabo kwindawo ndingacingelanga kuyo. Lona bavele bandothusa. Analoba enye into beninesazela na. Man. Ngazikhalela ngakujolelo useless. Kodwa nobungozi. Andimthembanga bona nje. Phofu zandimthemba kwasekuqaleni. Uthi yinto loba angasixeleli into ba uyazana noDora nothandi. Yinto na ifihlayo? Akho nix ayifihlayo ngaphandle kwento yokuba livile uyonqena. Hleli nje phaya imini yonke phaya ecourt akenza into ayaziyo kukunyovana nebhail application yami. Akugqiba aqoqena nabamelwana bakaDora. Leyo ke into bengasoza yenza uba bengakhange nditsho. Uyenza ngenxaba nditsho. Shame. Yazibuyile pha uyobona eza tapes eze cricket. Tapes. Eze cricket. Uyenzile lonto? Ndiyaqonda. Hayi, ngiqonda uyenzile. No. Angiqondi uyenzile lonto. Kwafuneka into zami ndizenzele ngokwamsukela namhlanje. Ukuba sisekhona eza tapes because ndive ngathi bathetha uba bazazicima. Kwafuneka sizame. Into amapolisa axakekile afunana nami ngoku. Ndiyayiqonda lonto. Uyazi ntoni? Ndifilisha kakuhle xa ndinawe sisobabini kunangaphambili. Kwaye enye into endiyiqondayo ngoku into yokuba ubungekho bengazusucceeda kuyo yonke lento yenzekayo. Enye into ke into yokuba yonke le nhlekelele yenziwe ndikwazi usondela kuwe. Into endiyithatha uba ke mhlawumbi ke lucky yam. Yaqonda? Boy. Come. Yeah. Ngolonko. Je. Malum. Ja. Uthini boy? Ubube ixesha lingaka. Hey, ndizamile kangangoko kodwa bekunzima man. Phofu ayinamsebenzi lona, ndihlele kamandi nomalume noanti. Oh, yanhle loo nto. Safuna uhlala nabo? Uza kuphinda uhamba kwakhona? Xesha nje lincinci wena. Noanti noSiqhamo? Wena ikhona into endincedisa kuyo. Uyamthanda? Ewe. Uyafuna uhlala naye? Ewe, sawuba ngomama omtsha? Xa ifuna yena phofu. Umama uyokuthini ezulwini? Akho nto ingako wena. Xa uyafuna wena wonwabe. Ndiyamkhumbula. Ndiyayiqonda loo nto leyo. Hey, kwafuneka ndifuna i-evidence okanye ndehla nayo. Uthina ngoku? Ndithetha into yoba ndiya naye ejele. Hayi yena kwenzeka tu leyo. Kanti ingenzeka malume. Khawutsho ke ndinganceda njani mna? Into ongandinceda ngayo kuba ungandijongela umfana lo. Mna into ndizawuza kuwenza ufuna uncedo ethubeni. Hayi thetha nje. Hey, okwangoku sisangxamile. Kwafuneka ndibalekise ubantu. Hayi kulungile toko. Hayi kulungile. Uxolo wethu, koniqhawule. Kwafuneka sihambile kaloku. Kulungile. Nihambe kakuhle malume. Sobona kakuhle. Bye bye. Sure. Bye bye. Bye bye. Siphathe kakuhle va? Uzakubone bonke abantu wena balapha. Okay. Jonga ke. Yenzele lento. Uzawubaleka ubheke pha endlini yaqo. Ungakulinga uxelele umuntu bakwambona uyihlo. Okay. Enza baxelela ngenye imini. Baleka ke uhambe ubheke endlini. Bona Nkosi yami. Molo wethu xola.
Malongo Saji. Ungumalume kabantu ndithi? Hayi ndinguye ngqo. Apho ubuso nimqhelele pha ecourt wena. Unyana wakhe lo? Hayi ngunyana kamelwane lo. Oh, ya. Ubuvile musu kuba ubantu balekile etrongweni andithi? Benikade ayithi khithi. Unomathotholo lo. Nike nabona? Hayi tu kangesibona. Amela. Ukuba nike nabonana. Uzumxelela ubantu ba makazinikezele kuba mna ubake nadibana naye lapho kumchitha ubuchopho. Yo. Hayi ndamxela Nkosi yami. Ungakhathazeka kuba sinoke sihlole. Hayi ayikhulekani to. Nkosi. Mamela ke, ngizongena apha eva. Joa ke, ungaklingi uvele. Ndizawuthetha nawe xa kukho into ethi gqi. Hey man, ngasendihamba nawe ubona nje mos. Hlala phaa wena, ungaklingi uvele tu. Ndizawuzama kangangoko. Bantu, please take care. Nozi, soze ndikulibala. Yonke into ndenzeleyo. Thixo be nawe. Okay. Keep you good. Lingua. Yay! Mong mari puma bukan lalu double over. Puma. Bantu. Cepat sak. Kian gua lo bantu. Tim lo langit. Ndicela ubeka umpho phansi mana ngixabenanga nawe. Je. Hayi nceda ngamani. Andiqondanga uba nguwe. Je. Je. Makodeni. Malodlala. Andibonanga nto nje? Dangam masingena apha endlini. Mamela ehloma. Uxolo ngokungaqaleli kanza apha khange ndifumane ithuba. Hayi ndangayinamsebenzi mani loo nto leyo mani. Je, wamkelekile apha? Ndifuna uncedo. Nanini na ndangamani? Kuphandle kum. Yefondeni, ndiyivile loo nto. Njani? Abone biphume kwiradio. Nini? Sasa namhlanje. Hayi bo. Hayi, suba nangxaki ntangam. Yonke into wena izawulunga mani. Fikile kwalangeni ngokuyihlo. Emfundeni sikena novalo. Hayi mani bantu, yizafondeni masingena endlini. Ntangam, wathi ngoyika sasifikile. Ngena fundeka chopha ufumana nasa isitulo. Nkosi. Eke, yakhumbula ukohlona kwethu uba ndathini kuwe. Dade, xa siphuma phaya ubozuzapho sothoba unqana. Loo mini ke namhlanje dade. Yakuva mani. Hayi hlo nam. Ndiqhweshile pha. Je. Phofu ke ayonto bendiyiplenile leyo. Izenzekele. Sike kwakho into enkulu ye-explosion phaya. Betha kwamnyama kwathi sa. Hayi ke nam ndazibona ndingaphandle. Ndasuka ndemka ke ngolo hlobo. Wow, Fondeni. Incedile loo nto yenzeka kwenza uba uzobalekela apha kwam. Singahlala kunye apha ndana. Ke. Phofu ke ayona nto engamandla ke ihlo into yokuba ndifuna ukubonisa uba ndimsulwa kangakanani na. Nangona ke ndingayazi uba ndizayenza njani loo nto. Hlala nje phantsi ihlo, usele nantsi iklasi yakho. Sizawuza necebo wena. Masisele loo ndawo. Yusisi andiqondi phaya ekhaya abafuni tu basithethe nani kaloku bathi masilumkele ukungena izinto ezikude kuthi. Intoni? Ha, ikhona nje into eniyaziyo kwaye ndiqinisekile into yobana ubhuti wakho yena kufuneka ethethe nam okanye namapolisa kuba ikhona into ayaziyo. Asinovela siyeke nje umuntu esifa ngenxa yoba sithi asifuna usifaka ezindabeni zabanye abantu. Hayi khona.
Yabona ke wena ungenza njani bungazibona kule ngxaki? Ewe sisi ndiyakuva. Kwaye inyani le nto uthethayo. Ke ngoku wade wafuna ubhuti ndamxelela ngalanto yala sisi. Wathini wethu? Uthi wababona besilwa emva koko wahamba okhwela emotweni lapho uthi wemoto ebomvu wahamba. Nkosi yam, yaqala ufumana indaba ezimnandi kangaka. Zawuphinda nibuye late ndizothetha naye. Hey, Professor, uyazi uba nam ndababona? Wababona obani? Ubhuti bani nala sisi waphaya. Ngoku bebesilwa. Intoni? Emva koko wahamba lapho uthi emoto ebomvu ingekemki iteksi kabhuti wam. Kodwa ke sisi ayindimndodwa umuntu owabonayo. Sibaninzi apha. Yabona ke funeka wenze into efanelekileyo kunceda umuntu nawe. Kulungile. Ndiyayiqonda into yokubaleka ejele ayilunganga. Kodwa ke xa sikugagane negate ivulekile ngowutheni wena? Ngomkile. Kwenzeke loo nto ke ngakum. Ndayibona ukuba hayi ke ilakhi yam nam le. Ndangena endleleni. Demka. Bathe besithi pha kwabe kulate. Ndangibana ngamapolisa siya. Je, ngole mododa. Ndiyanceda. Kwalangena apha ekhaya ndithi? Ewe. Sifuna igusha ihlo. Intoni? Hayi man, ndithi sizothenga igusha. Je, andiqondanga lokuvanga mhlekazi wami. Uzayifumana. Kwaye amaxabiso akho mahle. Umapha ke mhlekazi wami ndithanda nje isithixo yaqona. Umapha. Abantu bazofuna nje igusha mandanga. Zabakhawulezela bani. Je, mhlekazi. Masikhawuleze singene ngapha sophuma kwela cala ishixo zami zikwela cala wena. Uthi utheni? Bayothenga igusha. Anikhatha noba bayothenga indlovu man. Ndithi babize ngeradio qhake. Umlangeni. Ndiyaphinda umlangeni. Kunelabanjwa likhweshileyo. Uthi babalumkele banobungozi. Dibana nabo wena ngeradio ngoku. Yeah. This is Base calling November Delta Bravo. Come in, please. We received a report about an escaped convict in your area. Come in, please. November Delta Bravo. Come in, please. Hayi unethamsanqa sisama wena nawe ezidethi falba sicinye kudalo kodwa Ndilento ndifunayo kanye singazibukela phi? No yabona ke into ayinakwenzeka yabona kofuneka wena ubuye late kuba kaloku imishini xa xa yonke Ingathi uyiqondi lento ndingxame egqitha kufuneka ndizibone namhlanje sisi ndikasingxakile enkulu umcimbi wamapolisa lo kanti banisa supervisor yakho Supervisor uthetha naye xa kunjalo thatha isigqibo ngoku uyabona ke xa kunjalo kuzofuneka kubekho umuntu ozawuthi andimele yabona kuba kaloku andidibani ndidibe namapolisa Masiye kuye alright kodwa ke ndisatsho iza kutyabula le nto imali asiyongxaki kuyo biza nje wena imali masiye ke sisi hayi ke ndiyabulela nto zakuthi xa nikhonkwayo amaxabiso apho noko wena izigusha zityebile qinisekileyo noko imali yenu niyikhalela ayisa ngokwam kepha kuni madoda hayi kuhle mfondini sawubonana kulungele nto zobaba Bantu! Man, into engayiqondiyo phaa kulana. Ukhona beziphele ekitchen phaa. Kaloku kufuneka siyijonge le nto.
Eman, nangu lo muntu ebaleka ebheka ngapha. Masingeneni. There he is. He's getting away. Call for backup. Ya, ngombeni lo. Ewe nguye kanye. Uthi bangamyeki siyeza ngoku. Ubonakele simfumene. Bonakele, masambe. Bonakele. So simple in slow motion. Majority it is. Yima. Yibona la watch ipha kwasa scoreboard. Ithi 1:20. Ndicela fast forward. Uyise kusithuba zika 3 late, please. Uyifumene lento boyifuna? Please ngicela fast forward. Hands on it! Hands over it! Hands on it! Hands on it! Turn around! Turn around! Walk towards me! Yima. Buyimva kancinci. Nankuya. Yabona ke
Ubantu zathu ke lowa. Kubani ixesha pha kwiskobhodi? 3:20. Yes! Yabona ke ndifuna le cassette and wena ndifuna uhambe nam. No kaloku ayilo. Mamela apha and umamilisise kakuhle. Uyabona uba uhambe nam ngoku ndiza kubambisa. Ndikubambisela ukwaphula umthetho. Masambe. Masambe. Yesa-ke, naku umuntu wakho simfumene. Angisavuyini imbambelo emgulu ukuthi mhlekazi. Loo nto ndifuna into yoba umtshajele ukubaleka etrongweni. Umtshajele ukwala ukubanjwa, ukusokolisa amapolisa. Yonke into nje, faka yonke into. Sergeant, umkhulula kanatyala, kumsulwa. Alaba yakhe inyaniso. Uprofessor Gani unabo bonke ubungqina. Ndivela kwijaji zithi mkhulule ngaphandle kwemiqathango. Mkhulule. Sabe mkhulule. Ukwam. Nomzana uZathu. Ndixolele. Ndifuna ukuyiqonda into yokuba bendisenza umsebenzi wami. Ndiqinisekile ukuba ndiwenza ngakhona. Ndifuna uba ngixolele mntaka. Ungandiphathi ngenhliziyo. Loo nto yanga uThixo abe nawe. Nami andisikelele. Zathu, qhwitha izithende. Ngazibe ndiphinde ndikubona. Yandiva? Yabona le ntombazana? Ibusindisile ubomi bakho. Uzuyigcina. Hamba. Bantu. Uzuyigcina intombi yomntu. Nyana womntu. Ekugqibeleni wade washenxa lowo mqobo wawuxande ebomini bam. Ndakhululwa. Ndafumana ithuba lokubukela unyana wami ekhula phambi kwam. Nelokumazisa ngonina. Ndinikwe ithuba lesibini lokwenza izinto ngendlela eyiyo. Into ke leyo endiyibulela kuThixo umdali wam. Ndimbulela noNoziqhamo ngokunjalo. Amapolisa asathe gqolo efuna umbulali kaDora.
indenza buhlungu ke ubona nje into yala mntwana. Ndixoleleni bethuna ngathi ukho abantu abasebendilindile. Oh, all right, kulungile. Khawutsho ntombi, i-apili iqhuba njani? Yena ubantu. Igqotha lakhe liphezu kwayo. Ubantu yena uyachuchumbiseka kula jele. Ndivuyela nje bawiseka abantu eswelekile. Babe khona, ayibone yonke lento. Uyizamchela umphefumlo. Sosikhathaza malume. Into efuneka siyenzile thina, kufuneka sincedane nobantu. Hayi noma yintoni wena. Izizathu zakho ezibangela uba ukholelwe kubantu. Ndiyakubulela. Sikhona wena malume izizathu. Hayi kulungile bethuna. Semkile nathi auntie. Kulungile wena. Kulungile wena. Hayi noko singobantwana. Kuyathandwana wethu pha. Hayi nami ngiyabo. Baqa lapho ke ubomi bam basetrongweni bukanaphakade. Ndasiwa kwesinye isisele. Ndafakwa nomuntu omtsha. Yayingengolangeni ke lo. Ndayiva igazini ukuba le indawo ayondawo yengedama le. Kusezogwini apha. Wanwabe zathu. Ya Doki. Kanti bathi ngubani? Uvelaphi? Khona banothi ndifuna umuntu apha. Yabona ke melight. Apha akuvanga nix. Akubonanga nix. And akuthethi nix. Ndimo phetheyo apha. And andifuni ukuphazanyiswa nix. Yandiva? Ndakhawuleza namqhela uzuko endihlala naye esiseleni ngokukhawuleza. Ingathi naye wakholwa ndim sisabonana nje. Wayephethe ke kwelo khitshi. Iyona ndlela ke leyo ukwazi umuntu osekhitchini. Ndafakwa kwicandelo lokucoca ekhitchini. Uzuko ebehlala yedwa esiseleni ixesha elide. Yiyo loo nto engatyilekanga xa efakelwa omnye umuntu. Ebenento zakhe azenzela kumnyameni. Afuna zaziwe nguye yedwa. Yikho le babephezu kwayo. Ndingayaziyo. Kodwa nandiza kude ndiyibhaqa. Kowu, andisavuyi ngako onwabile kweli khaya. Ungumntwana wethu, uligazi lethu. Sikuthanda sonke apha ekhaya uyeva bhuti? Kangangoba inhliziyo zethu ababuhlungu kakhulu xa sofuna uhamba. Kanti utata ndilanda nini? Ndothi phela utata kusakhange abikho kwethutyana. Kodwa ndiyakuthembisa uzabuya kakamsinya neva. Umama yena Anyana. Uyakhumbula kaloku umama wabheka esolweni andithi. Uhleli nomdali wakhe pha kwaye wonwabile. Nathi sathembisa uba sizawulandela sonwabe naye. Anditsho? Kunjalo ndothi phela. Ithi enkosi apha kwanoziqhamuka izinto ezinhla kuphathele zona bhuti. Wawugqiba ke wahamba uyodlala nabanye abantwana pha phandle. Ngalo balifuna legal advice. Ungalo lo Ungalo secaleni lethu. Nangoku ndiyakuye ndiyokuba baqhubeka ntoni ngaphandle. Hayikhona noziqhamo. Anonishiya nkolonkoloza ndodwa apha. Xa kufika abantu ndizathi wabani? Ewethu xa urelax uhlale phansi ukhulule into uzinxibileyo. Nazi impahla zikantozini unxibe zona. Ungalibali pha ekitchen yonke into ngazenzela. Urelax feel at home.
le indawo ilungile singathetha. Masitshayisa qhuma ke. Uzawusela ntoni? Hayi Nkosi. Uphaya kumendlini. Uthini? Okay, let's go. We'll come back later. Phofu yaqonda uba njengoba silapha sobabili sophula umthetho. Ya, uzawuthi i-client yam. Kodwa mna ndiyi-officer of the court. Njengazo zonke advocates. Bendimele uba ndisemapoliseni le nto. Ndiyakucela torhongalo. Ndiyakucela usuku lube lunye nje qha. Okay. Kodwa makazise emapoliseni. Angikhapha. Enkosi ndiyabulela. Saule. Saphinda sithethe. Ah, Professor. Akayeke le mikhubo yakho. Hlekazi. Anqananga. Elishwa jolela. Nixabile. Hlekazi. Niqhuba njani wena neprofessor? Phofu ke ibi-business qha. Khawutsho mhlekazi. Ihamba njani i-appeal kabantu? Uyayazi uba xa ungasebenzi sometimes uyayiluza i-track. Awuyazi bendibonile wena. Ujolela ungene hamba noThandi. Yamazi uThandi mani. uthanda uyishomi kadora indlela bebephuzana ngayo bebambana ngayo abuna ukusho nje bebaqala ubonana ngayo. Hayibo mamela ke sisi amapolisa belapha. Intoni bekunini ngoko akubudalanga anike sisibelieve Kela lebe ngithothwa ngayo kubonakele uthi uba ikhonto endiyaziyo mandibane nayo. Ndibonile kufuneka uhambile. Ya ngizoyapha kwalangeni ayitheze nifike pha. Okay sizakuhambisa. Akhona sizihambela kule game. Yabona ke indawo sozenzeke leyo kuba manje sifake kangaka kule nto yakho wena uzijika ubuye umva. Yabona apho uzika khona bhuti ndizika khona apho uwela khona nami ngiyawela. Hayi sewasathini Ziphethe basunxibele. sepa
baqa lapho ke ubomi bam basetrongweni bukanaphakade. Ndasiwa kwesinye isisele, ndafakwa nomntu omtsha. Yayingengolangeni ke lo. Ndayiva igazini ukuba le indawo ayondawo yengedama le. Kusezogwini apha. Onwabe zathu. Ya Toki. Kanji bathi ngubani? Uvelaphi? Khona banothi nifuna umuntu apha. Yabona ke melight. Apha akuvanga nix. Akubonanga nix. And akuthethi nix. Ndimo phetheyo apha. And andifuni ukuphazanyiswa nix. Yandiva? Ndakhawuleza namqhela uzuko endihlala naye esiseleni ngokukhawuleza. Engathi naye wakholwa ndim sisabonana nje. Wayephethe ke kwelo khitshi. Yona ndlela ke leyo ukwazi umuntu osekhitshini. Ndafakwa kwicandelo lokucoca ekhitshini. Uzuko ebehlala yedwa esiseleni ixesha elide. Yiyo loo nto wayengatyhilekanga xa efakelwa omnye umntu. Ebenento zakhe azenzela kumnyameni, afuna zaziwe nguye yedwa. Yikho le babephezu kwayo ndingayaziyo, kodwa nandiza kude ndiyibhaqa. Kowu, andisavuyi ngako onwabile kweli khaya. Ungumntwana wethu, uligazi lethu. Sikuthanda sonke apha ekhaya uyeva bhuti? Kangangoba inhliziyo zethu ababuhlungu kakhulu xa sofuna uhamba. Kanti utata ndilanda nini? Ndothi phela utata kusakhange abikho kwethutyana, kodwa ndiyakuthembisa uzabuya kakamsinyane va. Umama yena anyana. Uyakhumbula kaloku umama wabheka esolweni andithi uhleli nomdali wakhe pha kwaye wonwabile. Nathi sathembisa uba sizawulandela sonwabe naye. Anditsho? Kunjalo ndothi phela. Ithi enkosi apha kwanoziqhamuka izinto ezinhlakuphathele zona bhuti. Wawugqiba ke wahamba uyodlala nabanye abantwana phaya phandle. Nkosi athi. Amenza. Indenza buhlungu ke ubona nje into yala mntwana. Ndixoleleni bethuna ngathi ukho abantu abasebendilindile. Oh, all right, kulungile. Ngawutsho ntombi, iapili iqhuba njani? Yena ubantu. Igqotha lakhe liphezulu kwayo. Ubantu yena uyachuchumbiseka kula jele. Ndivuyela. Khona njani wena? Khona namdala. Ndicela uzungisayinele le nto. Clean now. Okay. Thanks, darling. Okay. Unable to take your call right now. Please leave your name, your telephone number after the tone, and I will get back to you. Thank you. Bye. Hello, Miss Carmel. Miss Carmel. God. Damn it. So tell me what
Professor Kani's office. Intoni? I-reverse call. Yes, this is Professor Kani's office. Ndichilo nje asimazi lo mntu lowo apha. Okay, thank you, bye. Professor Kani's office. Tyhini wethu ndichilo nje basimazi lo mntu lowo apha. Okay, bamba kancinci. Professor wethu ukhona umuntu omaziyo ungilangeni. Ulangeni? Okay, put him through. Bamba kancinci. Masiqhamo. Dima abantu man. Bantu, yazi ngoba ungilangeni. Kuqhubeka ntoni? Ndiqhawule mafondini wani. Bantu, Ndingaphandle. uthina wena? Nansi le ndawo idubule umlilo mhlekazi. Uqale apha emva kwesitofu. Ebeyiphi uzathu yena? Ebekhona, bebesebenza apha bonke. Yena nomshiye emophisha apha. Bemfandini, niyaqonda kube nzima kangakanani uba le nja igwetywe ubomi lapha ejele? Andazi nami ba yenzeke njani le nto. Sibafumene bonke abanye. Kodwa yena uzathu kuthiwa akayazi yonke le nto. Mfondini, ayikho le nto uthethayo. Ayikho. Niziziphukuphukhu. Wena ke into efunekayo ukuba ngokusifumana uzathu wena thatha amadoda ambalwa niye straight kwa professor. Uhlala phi? Animazi ngibuza basebenza khona manje. Masambi. Professor Kani's office. Sergeant. Professor akakho usaphumile kancinci. Kodwa uzawukhawuleza abuye. It's number 15 Riverside Road, ePinelands. Kakade kufuneka ubuyele pha. Shi, ngoba Azibona uyabhatyaza ngoku. Mfondini, ndibonise njani uba ndimsulwa? Ngokuhlala phaya? Phofu nento yokuba ibelapha izenzekele. Nongaliye ngqinelana nami uthi kufuneka ubuyele pha. Uthethe nini naye? Ndithe xa ngigqiba uthetha nawe, ndathetha nongaliye. Nje bawiseka abantu eswelekile. Babe khona, ayibone yonke lento. Uyizamchela umphefumulo. Sosikhathaza malume. Into efuneka siyenzile thina, kufuneka sincedane nobantu. Noma intoni wena izizathu zakho ezibangela uba ukholelwe kubantu ndiyakubulela. Sikhona wena malume izizathu. Hayi kulungile bethwana. Semkile nathi anti. Kulungile wena. Kulungile wena. Hayi noko singobantwana kuyathandwana wethu pha. Hayi nami ndiyabona wena. Mr. Accountant, uyafuna ukuphuma apha? Undivisa? Uthetha ukuthini? Hayi ke, kanti ndiyakuzamela. Ndiyakholwa ngoku uphucuke kakhulu. Asiyo ndawo yabantu abanjengawe. Qha ke kuyakufuneka ubhatele. Mfondini, ndi-right apha. Andizuyenza le nto uyicingayo. Ayingangam mfondini. Ke ufuna undixelela uba uzawubulela kule ndawo? Bakubulela ingqondo apha. Ingakumbi isifundo sezifana kunye nawe. Mfondini, ndithe kuwe
ayinamsebenzi. Sisigwebo sami esi. Ndincamile mna ngoku. Bendisithi umsulwa nje. Ndimsulwa kakade. Ufuna ndiphume apha ndibaleke bendileqa ngathi ngumvundla pha ngaphandle? Akubona abantu balela. Masiya, wena emsebenzini. Yakitchen wena, ibreakfast. Into yetyala yayiye iphela engqondweni. Iphambili ngoku indlela yokuphila ejele qha. Ngenxa yabantu ababekholelwa ukuba ndimsulwa, ndazama ukuhlala ndimsulwa. Ndala ukuchaphazeleka kwizenzo ezigwenxa. Ndazixelela ukuba ndiza kubamba umthetho. Ema, wena funeka uphekile pha. Hamba shukum, phekile. Wena khangela, uclean lapha. Ucoca apha, beclean sokutya apha, otherwise ungajungwa. Shukum apha. Baik tu baru restoran dapat. Mungkin saya masa dicoba. Go! Kumlilo kitchen. Yaza ngokukhawuleza ngoku. Morning, Professor. Njani namhlanje? Ndiphilile lapho. Ndijonge izinxibileyo. Ingathi zithanda uba nkulu kuwe. Uyawuyika ijele ni? Mfondini, yathina ungabhityi. Koko kutya kwapha. Masambe siyositshisa. Intoni? Ndithi masambe siyositshisa, masambe mani. Yazibona nje bantu. Akufikanga belapha. Funeka uzimele noba kuphaya. Uzathatha nawe nge-signs. Yazi uba ndiphume ndinxibe isikhafu esibomvu uziyazi uba kubi. Kodwa uba ndinxibe ublue uziyazi uba yena into right. Ungavela ke. Yakufanele thu iblue yazi wena. Uzolibela ukugeza sisengxakini. Heyi, hayi phofu nam. Yazi yintoni? Funeka ndihambe ndiyofuna ubonakele. Ndive uba kuqhubeka ntoni. Hayi mna ndifuna udibana nje nojolela qha. Yintoni wena walibela ukubhanga? Mfondini, into endicabisayo ngojolela uba akatsho kum uba uyazana nothando all the time. Ndikenokuthuka phofu nokuba uyazana nodora. Oh, nguwe Sergeant. Bese ndiphuma bona nje. Nalana uthi kabonakele ndiyifumene.
Singangena professor. Ndinqamile kodwa bese ndiphuma Sergeant. Asulibaza zokuthi xa selile sifuna nje ujonga apha endlini yakho. Nijonga ntoni? Ndifuna ubantu zathu. Utho lapha. Akutshiwo cha andifuna uva ngondiva, ndifuna uzibonela. Ngandipha ke i-search warrant. Oh, yefuneka naleyo. Kukho into oyifihlayo? Akhona ndifihlayo. Oh, ke ngoku. Khawume man. Sergeant. Khangela. Ufumene itshawo lapha. Why semanzi? Ole. Ngikhamba ngayo this morning. Uthatha nansi enye itowel. Imanzi nayo. Ngizobuso nezandla ke ngaleyo. Imeli baseyomile kodwa ngoku. Enako kaloku ukoma xa ifestile zivaliwe. Sergeant, ifestile yona ivulekile. Ndivula ngoku le festile ngona ingenayo. Yesatch khawuzobona. Mawuzimpahla ezindala bendizigcina apha endlini sike zangunda. Ndiqoba mandizitshise. Ungazilahle emgqumeni nje. Hayi kaloku azindenzi mna loo nto ndigcinela impahla for abantu abadala. Cela uphume nale nto yangcolisa apha endlini. Professor. Ingathi une-message up. Zinhle. Ubrother wami dala ukuhlala ezifama. So pha abanazo phone so basebenzisa i-ticket box. So uyathanda ukufonela. Nami sike ngilibala manje ucheck ezi messages. Ndingakhuleka ngoku because nifike sendihamba. Kulungile professor. Kodwa uzukhumbula into ebenye anisosiphukuphuku. And enye into uzujonge kakuhle apho unyathela khona. Andiqondi uba uyathanda ugcina izigebenga nawe apha ezibaleka etrongweni apha endlini yakho. Bukwafowuni uzathu uzisixelele. Siyavana? Masihambeni madoda. Okay, guys.